Nah, Tong, kita kan udah ngejalanin nih ibadah haji. Sekarang tinggal pulangnya. Iya, Pak Ustadz. Enak juga ngejalanin ibadah haji. Cuma gue bingung nih, Tong. Lu pulangnya gimana ya? Lu paspor nggak ada. Oh iya, Pak Ustadz. Gimana nih, Pak Ustadz? Kalau nggak gini aja. Gue pulang duluan ke Jakarta. Gue temuin Duta. Oh iya ya. Kan kata Mak, kalau mau masuk rumah orang harus lewat pintu depan. Terus kalau jendela kagak sopan. Kalau gitu, nyolong lewat pintu depan aja deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa lo? Malam-malam begini? Lo, anak si Bondan, ngapain lu datang ke sini? Entong, pengen nyolong tuh kambingnya Bang Jajak. Bego lo, mau maling bilang-bilang. Brengsek lu. Boleh kagak nih? Terserah lo dah. Emang gue pikirin. Noh, kuncinya ada di belakang pintu. Ya. Berarti Bang Jajak udah ngizinin dong kalau Entong nyolong kambingnya. Ayo sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Tong, kambing dari mana? Entong nyolong dari kandang Bang Jajak. Ya Allah. Tapi Mana sih? Kok nyolong bilang-bilang? Tang. Aduh, aduh. Tuh kan, emak juga bilang apa? Tang, hati-hati. Tang. Assalamualaikum. Fatimah, buka pintu. Astagfirullahaladzim. Bang Jajak, pasti dia nyariin kambingnya. Fatimah, assalamualaikum. Fatimah, lu lihat kambing gua kagak? Iya, noh, ada di dapur. Di dapur kata lo? Iya, tadi dibawa sama si Entong. Lu gimana? Di dapur kagak ada apa-apa. Lu mimpi kali ya? Lu baru bangun tidur kan? Iya. Makanya kalau tidur jangan tengah hari bolong gini. Mimpi yang kagak-kagak deh lu. Dasar lu. Perasaan tadi kambing sama Entong ada di dapur. Mimpi kali gue. Tuh ah. Nah, Tong, kita kan udah ngejalanin nih ibadah haji. Sekarang tinggal pulangnya. Iya, Pak Ustadz. Enak juga ngejalanin ibadah haji. Cuma gue bingung nih, Tong. Lu pulangnya gimana ya? Lu paspor nggak ada. Oh iya, Pak Ustadz. Gimana nih Pak Ustadz? Kalau nggak gini aja. Gue pulang duluan ke Jakarta. Gue temuin duta besar buat ngurus kepulangan lo ke Jakarta. Pak Ustadz emangnya kenal sama duta besar? Pak Ustadz, duta besar, duta kecil, siapa yang nggak kenal Pak Ustadz? Gue pergi dulu ya, Tom. Iya Pak Ustadz. Hati-hati lo di sini ya. Iya Pak Ustadz. Ntar gue balik lagi. Ya Allah, Entong tinggal sendiri di sini. Pak Ustadz udah pergi. Bismillahirrahmanirrahim. Di angka 10, tinggal 9. Iya. Pak Ustadz. Ah. Alhamdulillah, Entong ada di sini lagi. Pak Ustadz! Tom! Pak Ustadz! Tom! Akhirnya kita ketemu lagi di sini, Tom. Aduh, gue cuma mikirin lo, tau nggak? Gue cemas, Tom. Tapi gimana caranya lo bisa nyampe sini, Tong? Lu ngumpet di pesawat ya? Kagak, Pak Ustadz. Entong cuma baca amalan dari Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim, biji angka 10 tinggal 9. Biji angka 10 tinggal 9. Kemana lu, Tong? Ya Allah, anak ayah ada di mana ya Allah? Kenapa hidup ayah jadi kayak begini? Tempo hari laki ayah mati digebukin orang. Kenapa, Bang? Ada yang ketinggalan? Enggak. Cuma perasaanku nggak enak aja. Perasaan kagak enak bagaimana maksudnya? Fatimah, aku mau pesan sama kamu. Nanti kalau terjadi apa-apa sama aku, tolong itu si Entong anak kita masukin di pengajiannya Ustadz Somad, biar dia jadi anak baik, nggak kayak aku. Sekarang anak ayah atu-atunya si Entong hilang. Ya Allah, kalau anak ayah si Entong sampai datang hari ini juga, ayah mau kaul. Apa aja yang dia minta pasti ayah kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Entong anak emak. Iya. Entong anak emak. Emak kangen sama Entong. Kemana aja lo? Hah? Lo keterlaluan ya? Emaknya. Lo tuh jadi maling kayak babe lo? Hah? Emak tuh nyuruh lo belajar ngaji. Lo kemana aja? Entong pergi haji sama Pak Ustadz. Hah? Pergi haji? Lu waras, Tong. Kok lo ngomongnya jadi ngaco kayak gini sih? Tong, denger ya. Orang lain boleh pada gila, tapi anak emak kagak boleh gila. Ih, emak, siapa yang gila? Entong ini serius. Kalau nggak percaya, tanya aja sama Pak Ustadz. Nih, gue yang gila. Apa bagaimana ya? Ntar gue tanya aja sama Pak Ustadz. Pak Ustadz! Pak Ustadz! Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Anak. Langsung aja nih. Ayah mau nanya. Nanya apa? Tahan. Apa benar Pak Ustadz? Anak ayah si Entong ikut berangkat haji sama Pak Ustadz. Iya, emang bener. Beneran Pak Ustadz? Betul, masa gue udah pergi haji masih ngebohong? Masya Allah, anak gue si Entong udah haji. Ya, tumben dia pingsan. Biasanya dia bersin.